Institutu Superiór Cristal hala'o atividade Capping Day ho misa agradesimentu ba estudante husi Fakuldade Siénsia da Saúde, ne'ebé kompostu husi Departamentu Parteira no Enfermajen, molok tun ba hala'o estájiu prátika iha ospitál referál sira. Iha misa agradesimentu ba Capping Day ne'e, Amu Kapelaun Manuel Pinto husu ba estudante sira labele sai problema ba nasaun, maibé tenke sai solusaun ba nasaun. Ne'ebé ohin, iha Na'i Maromak nia oin, ita husu ba Na'i Maromak atu harohan ba ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé tau matan ba asuntu importante ida-ne'e. Ita husu Na'i Maromak atu fó biin mai ita ida-idak. Ita husu ba Na'i Maromak atu universidade hotu-hotu ne'ebé iha programa saúde bele servisu hamutuk no fó solusaun ba problema ne'e. Imi 800 e tal ne'e labele sai problema ba nasaun. Tenke sai solusaun ba nasaun. Institutu Edukativa Cristal, ninia hakarak, ida-ne'e mak kreda ninia hakarak, no ida-ne'e mak nasaun nia hakarak. Ita ida-idak labele sai problema ba nasaun, maibé tenke sai solusaun ba nasaun. Oinsá konfia ba ita-nia an, halo buat ruma ho biin, ho matenek, ho kapasidade ne'ebé ita simu durante tinan haat ka tinan hira ka iha instituisaun edukativa ida-ne'e. Fabiola Francisca hateten, tuir kultura Fakuldade Siénsia da Saúde, estudante sira tenke halo juramentu ba profisaun, molok tun ba hala'o estájiu prátika iha ospitál referál sira. Tuir planu fakuldade nian ba iha estudante sira ne'ebé maka hala'o ona sira-nia juramentu profisaun, no tuir ona ezame kompeténsia sei tun ba halo prátika iha ospitál referál sira nasionál no mós sentru saúde sira, tuir kooperasaun ne'ebé maka Fakuldade Siénsia da Saúde, Institutu Superiór Cristal, halo kooperasaun ho Ministériu Saúde no ospitál sira. Planu fakuldade nian ba iha estudante ne'ebé maka estájiu ba iha nesesidade báziku, sira ne'ebé maka agora daudaun tuir juramentu profisaun ne'e, prepara sira atu ba estájiu nesesidade báziku. Entaun sira sei ba iha Servisu Saúde Munisípiu Dili, ba iha Ospitál Referál Maliana, Ospitál Referál Maubisse, no Ospitál Horex Baucau. Iha dia 23 agora de abril, depois de Páscoa, dia 23 abril agora, estudante sira sei tun uluk ba iha Servisu Saúde Munisípiu Dili. Totál estudante ne'ebé mak tuir Capping Day ne'e hamutuk 900 resin, no tuir planu estudante hirak ne'e sei tun estájiu prátika iha loron 23 fulan ne'e.